Oh ngudizanga ku Kongo telemene wabu vizuka salamu ntemo iboncho bobo watulendo wetikwiza muvulu za ndombe kanda ndombe yangalala watulendo wetikwiza muvulu za ndombe yangaleno ne mwanda Kongo tolungisa ntilulu zaku oncho bobo ingeta ne mwanda Kongo tolungisa ntilulu zaku tuma wena moyo bakena fuako iboncho bobo na teye ndungunu ye boncho bobo yala kwaku mamvwe mankosi ngo mutakimbangu wabikula muzoma mindele tala mvita ku Kongo mutakimbangu wabikula muzoma mindele mutambumba wabikula ngizulwa ndongi nema mvwemba kosi wizidi nema kandala mutambumba wabikula ngizulwa ndongi longi eto ne mwanda semi soneke nema Kongo kameni sala nkwantulendo mukwiza yakinzambi kya lusalu yekya mayala longi bukameni sala nkwantulendo mukwiza bikanzi wakubi na zole lokufika ntangu oh bikambo tete zaneki na timaza zayika malonge tene mwana semilo wantsilu tangu ifweni mu yangalala dombe yangalala ndombe yangalala kembela wabuntsilu zulungane ukinanga tutikwenda kala mongo wa Kongo mongo nsilulu yetitenda na bunge tisika nituti bwasa mwentsundi nanga mwana ufungwa banganga mwana bakiluba dima kunga wau olu makesi mabunda Kongo yemukeno vizuka ngeukesa vizuka go iboncho bobo wabutamu ifweni o bikasibya mvita yakulumuka mukuza vuza bisinza byabyo ku Kongo dieto kali ntalo kikole kimanisini bika Kongo kaduma kasema yesibi kitanza mukisuni mukimpeve o ne mwana Kongo nzami simbi keto evita kimpa vizuka o ne londia Kongo ni mwana semi kumatandu kyaki oh